Ang sia? Sia ang? Ang telepon bini den. Harus ado telepon bini den. Ndeh. Iyo. Rajin bana nyapu-nyapu sore. Kalau kumuah, ha. Bagai lah ko, ha. Cubo lah. Baka se rumah tu lai. Eh, baka, baka. Baka, baka, baka. Bayang isi mah. Ah, halo. Ah, di ma? Nelpon, ya. Untuak gadang lo proyek kan, nelpon se. Rumah ka rumah, mangang rumah. Bantuak ka kayu lo rumah. Ma bantuak itu bantuaknyo. Pitih ndak ka batambah ke dah. Oh, manyanang badan. Ah, masalah ado badan ang? Oh. Ambuan je lah lauik tu, ah. Capek mati mah. Kan payah nah tu dah. Malo jauah lauik tu, dakeknyo mah. Kalau marangkak iyo jauah bae. Oh, ndak ka iyo ang ko dah. Oh. Ikan, siang. Sia nan matelepon tu? Pengen tahu dah. Lah jaleh ko urusan mah. Embe tabuak nan matelepon. Embe tabuak lah batumbok embe mah. Eh, kama bang lega? Pulang lai. Mintak pitih ah. Pitih ka pitih, pitih nan patang ajo lo abih lo lai. Pek lah. Pacah, susah lah mangecek nan ka karak kini. Bilo lah lai. Manga, bang. Manga, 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 ado nan bapagang tengah tu ndak? Bialah. Nggak? Tapi ha. Mano pitih ka pitih je lai. Ndak ado pitih doh. Kama bang lega? Ajo lai karajo ni indak, adolah pangangguran kini. Pitih lah nan tanyo. Iyolah. Kama bang lega? Lega pasia lai mancilok ombak pado buah. Ado nan baparah ni kato nak. Ado. No, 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 no. Ado nan baparah ni kato nak. Baiklah, baiklah. Turunlah, turunlah ko iyo. Turunlah, turunlah ko iyo. Ado. Ayolah, kakanyang dah mancaliak ang juo. Anak sia awak ang ko, yo? Dak makan tunjuak urang tuo. Ayolah, sansai ni nah. Paniang, paniang den. Bang, ko surat parjanjian lah ambo buek ah. Ah, surat parjanjian dah baco lah lu. Ah, ko surat parjanjiannyo lah. Samo-samo kito dangan ko ha. Surat perjanjian. Dengan ini saya bertanda tangan di bawah ini. Pihak pertama, nama Imet, tempat tanggal lahir Kandang Jawi, tanggal 33 bulan 9 tahun 2025. Pekerjaan urang kayo. Oh, yes. Pihak kaduo, nama Topik, tempat tanggal lahir Kandang Ayam, tanggal 30 Februari 2030. Pekerjaan tukang olah. Lah, ko isi perjanjiannyo, ah. Ah, cubo baco. Dengan ini mensepakati bahwa akan menikahi janda yang disangka gadis dan akan setia sampai haratonyo abih. Demikian surek perjanjian ini kami buek dengan kesadaran penuh. Merdeka, sekali maju pantang mundur. Lah, ko surek perjanjian kito buek, ah. Oh, ndak bisa cakak tu doh, Met. Baa ko ndak bisa? Denai nan kato niayo, jaleh paja jando. Awas abih gadih batang biko harato e babagi duo lo. Caliak jandonyo dulu. Ndak bisa batatagah ko. Pusako lah, weh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sialan tibo, wah. Siapa jauh? Eh, surek apo? Oi, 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 oi. Jan digaduah lah. Surek apo? Unjuak tanah kalian ko. Tanah-tanah aja. Tunggu lu, ko urusan urang gadang, Mak. Tu paja ko. Paja ko, Mak, di tatangan, eh. Wah, sudah, Wak. Kesian. Alah, siapa tahu, Jo? Awak nan punyo jak perjanjian, weh, nan tanda tangan anak. Woi, lah, lah, lah. Wah, dari situ lagi, ya. Oh, paja, paja tu. Alah. Latiah dia mangaja karak-karak tadi tu. Ah, ko surek ko lah, lah baa lo caro e gilo lah. Cayia den ko mah ko. Segak bana ba kini ko. Baa caro lai ko, Mat? Ko lai tanda tangan ni paja ko ado dibuek, gambar ado dibuek ko ah. Eh. Lai ka Padang e ko. Alah, mitra buek liak. Imet, Imet lah buek lah, buek surek tu lah. Buek tu di awal ya, ko? Yo. Tu aja dah lah. Sudah. Paja tadi tu, yo nak anak sia tadi tu, eh? Nah, urang itu ya. Halo, Da. Lagi sadang manga Uda kini? Ni sayang Uda iyo, Dek. Dek setia Uda sinan kan? Adiak sadang maituang luas ka pisang, Da. Lai, untuak awak alek awak bisuak mah, Da, modal alek awak bisuak. Uda, adiak salah setia jo Uda kini, di siko mah Uda, Uda di situ main-main, Uda caliak lah. Oi. Oi. Ang sia? Sia ang? Ang telepon bini den. Au, sana telepon bini den. Indak doh, Da. Ang urang ma? Di ma tingga? Ko bini den ang telepon ko tahu ang. Aden laki, eh? Wah. Bilo den laki? Telepon ang di ma kini den turuik ang sinan. Di ma kini je? Di ma kini je den? Di ma kini? Den turuik ang sinan. Uda, den Uda nyo. Ko bini den ko. Teplok lai sayang. Ko bini den ko. Oh, ang. Putiah lai, putiah lai, putiah lai. Awas ang. Indak, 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 indak. Teplok lai sayang. Deh, mano itu? Angkek lah, Da. Lo, Da. Urang gilo tu mah, Da. Jan Uda danga, ado setia siko jo Uda nyo. Ndeh, jaleh, jaleh, dia sayang jo Uda nyo, nak doh, Uda nak bisa, Uda. Ndeh, jan model tu, Da, Da. Indak doh, Da. Baa caro itu. Mati lah paja, caliak lah den. Dia lah muko. Eh, alah. Tes, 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 satu, dua, tiga, tes. Ah, halo. Ah, di ma? Nepon, eh. Untuak gadang lo proyek em tu, nepon se. Rumah ka rumah, mangang rumah. Bantuak ka kayo lo rumah. Mah bantuak itu je bantuaknyo. Itu bantuaknyo. Pitih ndak ka batambah ke dah. Oh, manyanang badan. Ah, masalah ado badan ang? Oh. Ambuan je lah lauik tu, ah. Capek mati mah. Kan payah nah tu dah. Malo jauah lauik tu, dakeknyo mah. Kalau marangkak iyo jauah bae. Surang tantu iyo bantuak urang dalam ado. Oh, ndak ka iyo ang ko dah. Ikan, siang. Sia nan matelepon tu? Pengen tahu je. Lah jaleh ko urusan. Embe tabuak nan matelepon. Embe tabuak lah batumbuak embe mah. Eh, kama bang lega? Pulang lai. Minta pitih ah. Pitih ka pitih, pitih nan patang je lo abih lo lai. Pek lah. Pacah, susah lah mangecek nan ka karak gini lah. Bilo lah lai. Pek lah. Ado parahan. Tapi alah lah. Manga, Bang? Manga, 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 ado nan bapagang dekat tu ndak? Bialah. Nah. Ang bagus rengkang bana, Bang, ya. Pegang, Bang. Pegang, Bang. Pegang, Bang. Pegang, Bang. Pegang, Bang, ha? Pegang. Tapi, ha. Mano pitih ka pitih je lai. Ndak ado pitih doh. Mama lai ka? Ajo lai karajo ni indak, adolah pangangguran kini. Pitih lah nan tanyo. Iyolah. Mama lai ka? Lai ka pasia lai, mancilok ombak pado buah. Ado nan baparah ni kato nak. Ado nan baparah ni kato nak. Baiklah, baiklah. Turunlah, turunlah ko iyo. Turunlah, turunlah ko iyo. Arun. Ayolah, kakanyang den mancaliak ang ko. Anak sia waang ko yo? Dak makan tunjuak urang tuo. Ayolah, sansai den. Paniang, paniang den dang.